Mɛ nan dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä yöt. Mɛ nan ci tuɔɔk kä yöt. Ciɛ surprise kä kɔn. Thaban kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ka gɔ̱rnä. Ɛ ɣöö ɛ kac inyuɔ̱th ni proof. Kɛ ɣöö ja̱ŋ mi gua̱n kac yɛ. Gua̱n iwuɔ kɔn, ci ɣän bapɛ lar yɛ tɛth lɔaac yɛn Nuääri. Bapɛ lar yɛ tɛth lɔaac kɛ mi nan cia lɛl ɛ walɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn ɛ kunɛ yɛ la encourage kɛ jɛn ikɛ gua̱a̱thdan ɛ ci wä. Ɛ ɣöö kac jäŋ ɛn ɛmɛ banɛ loc kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ruac ɛ ca lat ɛ wä luny. Ɛ jɛn exactly mi lät rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy dhɔaaran kɔn Nuäärɛ. Ɛ ɣöö dhɔn Nuäärɛ thilɛ mi ba ba̱ny jɔ̱ɔ̱r. Ba destroy. Ɛ cäŋ mi ruac Makal Kuɔl kɛ ruac nan. Mi nɛɛn ɛ jɛ mi nan ruac ɛ pan. Kä Walgak. Duŋ mi ɛ wur mi cum Makal Kuɔl. Cɛ dee ruac kɛ ruac nan. Ko Walgak. Cieŋ kɛ luk cä kɔ lar cieŋ ɛ the first time ɛ nɛɛn jɛ ɛ 1988. Ti tëë ti thi̱n kɛ 1988. Ka̱n kä mëë dee raan. Kä jɛ nan ca waŋ cia baŋ ɛ wee nyuur ɛ ŋɛthä Makal Kuɔl. Ruac jɛ la wee cär mi te jɛ puc. Ɛ jɛn the same thing ca lat ɛ walɛ nhiam wur mi cual Tito Biɛl Cor. Wala Tito Biɛl Wi̱i̱. Kä yöt. Na̱kɛ gaat kɛnɛ män baaŋ wakä cɔl ni gua̱thni kɔn ca rɔ̱diɛn tɛth thi̱n. In case mi keri liŋ ɣöö na, na, in na̱kɛ kɛ di. Cieŋ ja̱a̱ŋ rɔ moc kac kɛɛl kɛ jɛn Makal, kɛ jɛn wur mi cɔal Tito, wana go̱o̱r dɔɔr. Ca rɔ kul moc kɛ makaraponi. Cɔal kɛ na rɛy ruɔ̱p gua̱a̱th nan ca rɔ tɔ̱ thi̱n. I̱ bia kɔn i̱ tɛk kɛ i̱ ti nööŋkɛ. Ku ŋa̱ckɛ cuɔ̱c cuc kɛ Nuääri. Ku la wä nɛnɛ ɣän mi latdä mi gɔaa cia lɛl yɛn Nuääri. A ɣöö kɔn tɛk kɛ riet mi la lat kɛ nä ɛ Emmanuel Jal. Ɛ dɔ̱ŋ cia Emmanuel Jal dɔ̱ŋ cia nɛn. Kɛ ta̱a̱ nan ku focus kɛ jɛ kä media. A ɣöö kɔn Nuääri thilɛ ram mi bi ruacdan kiɛ riɛk ɛ te kɔn thilɛ ram bi ɛ lat gölä. Bi ɛ lat kɔn. Min kualɛ jiöni yɛ ɣöö yɛn. Cɛ gɔaa lo̱ŋ wen nɛ ɛ walɛ cia image ni ti kɔn cia kɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Gua̱a̱th nan cia kɛ ciɛɛr thi̱n ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ja gui̱c yɛn. Ciɛ wee cɛ ti gui̱c. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ ŋäc jɛ wen tämɛ kä nɛy ti kɔn nak rɔɔdiɛn ɛ kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö kɛn dua̱a̱r kɔn diaal. Kä nɛy ti kɔn ɛ thil access kɛ social media. Nɛy ti kɔn kui̱ ɣöö ɛn gat Nuäärä nɛmɛ jal li̱w wan mɛnɛ ci mi ku te Makal Kuɔli na Tito Biɛl Cor wi̱ni. Tɛmɛ na wur mi cual Pul Ja̱ŋni. Tɛmɛ ŋäc kɛ puc. Ni ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n jal teti nɛ thil mi ŋäc kɛnɛ. Ni ɣöö leŋ wä lat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn ɔ ni ɣöö leŋ wä lat kɛ ja̱a̱ŋ wandiɛn ɔ ci kɛn kɛ nɛn. Ku la wä nɛmɛ ɛ jɛn mi kui̱ lɛ go̱r ɛ wä cuɔ̱ŋdan kɛɛl. Yɛ tɛ ram mi ci kɛɛl mi ci ŋä thiec kɛ thiec mi gɔaa wanɛ mɔ wä Galuk nɛmɛ bɛ kulɛ thuɔ̱ɔ̱di. Ji̱nä Nuäär mëëdan tɛ kɛɛl mi thil kä jɛ. Mëë liŋ yɛ mëëdan mëë la kuɛn kɛ na liŋ li̱th ca gat a kuɛn kɛ. Kä Nuäär bä mi tɛ mi jiääk mi ci tuɔɔk wanɛ bɛ biɛt kɛ biɛtdɛ. Nɔmɔ jɛn ci ja̱ŋ cɛ rɔɔd jɛ gua̱a̱th puɔ̱nydan kɛ jɛ mɔ. Ɛ ɣöö cuŋ kɔn kɛɛl ɛmɛ jɛn bia thuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ. Ɛ ɣöö ci ja̱ŋ cɛ cop rɛydan ɛ walɛ ciɛ jɛn di̱n jɛn. Kɛ ɣöö ja̱ŋ ɛnan ci cop ciɛ, for example, ɛ tämɛ tɛ ko̱r da̱ŋ diɔ̱k ti thi̱n ɛ walɛ. Ti la active. Kiɛ ko̱r da̱ŋ ŋuan, kiɛ ko̱r da̱ŋ dhieec. Nɛmɛ mi nan tekä Mathiaŋ. Rɛy Gaa-jaak gua̱a̱mɛ. Nɛmɛ ko̱r nan dɔ̱ŋ cia liŋ ɛ walɛ ɣöö ci tuɔɔk kä pay tuɔɔk kɛ thaak ni da̱ŋ rɛw ti kɔn pay wä. Kä Wulaŋ. Kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ kä yio̱dɔ, kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ rɛy lɔɔkä, kɛ mɛ lɛl kɛ wur cual Pul Ja̱ŋ. Kä diaal nyieeni kɔn kɔn gaat Nuääri. Ji̱n nyimaar nan ci ŋä thiec, nɛmɛ jɛn bia thuɔ̱k dämɔ. Ko nanɛ kɛ, Kuoth jak kɛn kɛ kɔn. Ɛ kɛ li̱w. Ciem pan nɛy tëë ca ɣɔ̱ kɛ piny wanɛ mɛ ɣän i̱ na cuɔp kɛ ni jɛn dhieec. Ɣän ni kɛ dho̱li ciɛ waw kɛn kärɔ̱diɛn. Kɛnɛ nɛy tëë jiäl kɛ ciɛ kɛ ko̱r col. Ala dho̱l thieendi. I mean dho̱li ciɛ nyɛ ja̱a̱ni ɛ kɛn kɔn kärɔ̱dan. Ku ja̱a̱ŋ ku lɛ nyuur kä Pagak. Kä nyuur kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈ŋ. Kä mac wut. Ku gaat nuɔ̱ɔ̱ri lɛ ja̱l kɛ ri̱i̱r ri̱i̱r i̱ wa gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn i̱ wa go̱r. Ciemi nan dɔ̱ŋ ci cu nɛn kä wur cual i̱ ŋädɛn. Kä wur cual i̱ Makal Kuɔl. Nɛmɛ jɛn biɛ thu. A ɣöö li̱ewnɛ banɛ li̱w. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ accept kɛn ti ca wöö kɔn ti. Ja̱ŋ ɣɔn ɛn tämɛ mi nɛɛni ɛn tämɛ kä Bor, Bor kɛ wi̱ki̱n mi ciee thiaŋ mɛ mi ji̱ ram mi te kä Africa. Tämɛ la kap kɛn i̱ kueer di̱i̱t raar ɛ kɛn. Kɛ ɣöö ci ka save kɛ ɣöö ca ka nuɔ̱ɔ̱ri ca wöö kui̱dä. Kua dhɔran kualɛ bi dee kɛn. Kɛ ɣöö ci ka kɔn accept. Ɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl ni bɛ cɛ accept. Ɛ jɛn wur mɛ cuali Tito cɛ accept. Ɛ jɛn wur cuali Makal Kuɔl cɛ accept. Ɛ jɛn Gatkeek Tol cɛ accept. Ɛ wä ba dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä ba bi dee kɛn. Ku ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ kɛ thiaŋ mi ci rɛ nɔm la kap kɛn bul di̱i̱t raar. Kɛ ɣöö ci ka save nuɔ̱ɔ̱rä a nak rɔɔdiɛn kɛn kä rɔɔdiɛn ni. Kɛ ɣöö di i̱ kɛ kui̱ Junub. Bi rɔɔd wul i̱ thiec kɛ la kui̱ Junub in diɛn. Ni gat kɔn tekä Jubɛ ɛn tämɛ kuk lɛ fiel i̱di. Män mi nan la nan ɛ wur nan min cual i̱ ko̱r rɛ̈ɛ̈n nan la ruac ɛ bi thok ɛ pua̱r kɛ guɔ̱p kɛ ta̱a̱ nan. Ni jɛn dee ra, ni jɛn dee rɔɔd ɛ cɔl ɛ human being ɛn tämɛ. Tɛkɛ mi la cual i̱ submission kɛ thok kɛ wa̱a̱ni. A wee raan bi rɔɔd i̱ submit ciek kɛ ta̱a̱ ram mi nan la ram pɛy. Ni ɣöö tɛkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ läŋu kɛnɛ ɣöö ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ tɛɛdi. Ala ɣöö mi tɛkɛ mi ci dueer mi jiääk mi ca lät kä jɛ la bɛlɛ ni rɔɔdɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ naan te gaar kɔn kä Jubɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ diɛn. So min bi kulɛ thuk ɣöö banɛ rɔ̱dan näk kɛ kɛ. Ko̱ mi wa rɛw rɛydiɛn mi wa kä wä näk. Ram mi bi gua̱a̱th lɔ dil ɛ ba nyɔn inä amäni cikɛ thuɔ̱k. A wec nuɔ̱ɔ̱rä cɛ bi thuɔ̱k. A jɛn bi ɛ luäŋ ɛn ɛmɔ. Mäni mi nɛɛn jɛ Makal Kuɔl ruac kɛ ruac nan tämɛ jak rial rɔɔdɛ känä ci yɛn gaat kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr kä kööbä. Mi tɛɛ ram mi te li̱ŋ ɛn tämɛ. Cuanɛ jɛ gääy. Ɛn tämɛ cɛ rɔ rial kä ram bi wä kä kööbä. By all means necessary. Thɛm ni ram mi ruac wi̱i̱ mäni ti ca kulɛ waŋ kɛ waŋ ɛnɛn. Dee riɛk guic ɣöö ram mɔ tɛm mi tekɛ jɛ. Ciɛ yɛn dhɔl diaal kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr kä köpɛ mi tɛr amiaŋ ŋot kä köpɛ ni mi wi̱i̱ go̱r ɣöö tɛk ruac mi la lär nɛ yɛn tämɛ kɔn ila mal pɛth kɛ ruac. Mi wi̱i̱ go̱r ɣöö i̱ Makal i̱ rɔɔdɛ jɔlɛ ni jiɛɛn. Ɛ bɛ rɛy duaar naan kulɛ rɛt i̱ dɔ̱ŋ bi ko̱r kulɛ wä tɛr kä köpɛ. Ci strategy mi gɔaa nɔmɔ. Ci strategy mi gɔaa. The good strategy wä a jɛn a ca lɛl a ja̱a̱ŋ wä ca kɔn kulɛ wä nɛ kɔn ba ko̱r bɛ tɛth dhɔran. Ci ca cɛ gaat bi lɛ cop a la gaatkiɛn. Cien tämɛ kä tɔn tämɛ duany ni bul bo duany ni tämɛ ni kä puk tam ni ɣɔn ɛmɛ. So jɛn ɔ mi ji̱ ram mi te wi̱i̱ kiɛɛr kä köpɛ. A bä lɛp. So mi ji̱ ram mi te wi̱i̱ kiɛɛr kä köpɛ, please. Cu li̱m ni ji̱n a wä ni ji̱n now. Thilɛ thaw mi li̱wi. Makal Jadup. Jadup tämɛ te ruac thokdan ko cɛ lar. Cuɔrɛ jɛ gäi. Bia tɛmɛr. But ni wee ruac nan cia lɛl mi cia thur ni kɔn diaal cia share. A jɛ ruac in gɔaa. Gɔaa ni wee cia kɛ share. Kɛn nyin dhɔaar cual i̱ yöt ko bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n anɛn a wee mi lät ja̱ŋ ɛ lo̱ŋ. Kä ruac ɛ dan ɛ ca lar ɛ wur cual i̱ ɛ wur cual i̱ Wulony ɛ wee ca ɛ kua fulfill ɛ kɛn. Ɛ jɛn in gɔaa nɔ nyuɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn bia tɛmɛr.